Lagai sabo, moi ke milibo nai. Nakinibo, hoile bi moi lagabole bishi mon hoise etu karne. Etu ase. Etu la dam tu kiman ase? Bishi bhal ase. Hi everyone, sob manu bi bhal ase koina biswas kuri ase. Aji moi yate Urban Haat te ahina ase. Yate expo, State Handloom Expo chuli ase. To date 4 te para shuru hoise. Date 4 para loi kena November 17 tak chabole ase. To tai khan la sales kinika jai ase, nahoile bi tai khan ki ki saman bikai ase, dam khan bi kinika ase, huda hudi kuri sabo. To ahibi, bitor te jabo. Moi la naam tu Bina ase aru moi Kohima district para ahise. Oh, Kohima para ahise. Hoi, khali etu expo karne? Hoi, hoi, hoi. Khali etu karne ahise. To apni yate every year khuli thake na yate expo to? Hoi, to every year ahina kinika ase? This year March te bi ahise. March te bi ahise? Hoi, hoi, hoi. Oh, to etu yate kapra bika khan tu nijor bana la ase na kini ase? Na manu la kini kena aro bika la ase? Manu la handloom khan to kine aro etu waistcoat khan ya khan bi na manu ke banabole de. Oh, manu ke banai kena he apni bika ase. Hoi, hoi. Acha, acha. To yate bika khan tu ekta tribe la he ase na sob mix up ase, alag alag tribe la bi ase? Sob mix ase. Mix ase. Ao khan, Chakhesang, Lotha, aro Mizo laga, ya Angami na. Acha, acha. Sob tribe la. To yate la price khan tu kinika kinika dia ase? Waistcoat khan tu kiman, waistcoat khan? Waistcoat to etu khan range tu one five na, 1500. 1500 dia ase, hoi. Discount de na nade etu khan? Oh, discount nahi kua ase etu tu. Oh, discount kuri kena. Aro necktie khan tu, necktie tu eman khushi paise. 300. Oh, hoi, necktie tu 300. Angami laga ase. Angami la. Hoi. Bishi bhal ase necktie tu. Aro mekhela khan tu kiman ase? Mekhela khan tu, etu khan tu hoile doli laga na. Ena la ase, half design ase. Yate chok hoine thaka khan tu eni 2000 na. 2000. Ena la ase. Aro etu suit khan hoise koile 2500. Hoile discount Discount sob pai jabo na? Hoi, discount pai jabo. Aro etu muffler khan tu? Muffler khan tu 600. Aro etu tu 800 na. 800. Hoi, hoi, enika. Bishi bhal ase. To registration khan kure na nakure etu expo kuribole karne? Kure, selection kure moikhan na. Selection? Hoi, moikhan etu bar bi 200 plus ase, moikhan 60 hi selection. To selection tu kinika hisab te kure selection kura tu? Mane moikhan la saman na, etu khan moikhan la ki ki ase, etu khan tu moikhan xerox kuribo, to office te submit kuribo, kun la saman bhal ase, etu select kure. Acha, acha, saman khan, hoi, hoi, hoi. To registration poisa khan tu kiman diye? Free ase. Free ase? Thik ase. Ase, to sales khan kene jai ase etu sawa tu? Bhal hi ase, moi everyday to sell kuribo pare. Oh, everyday? Hoi, hoi. Everyday to one day bi miss hua nai moi yate aha to. Congratulations. Oh, thank you, thank you. Kamai thakibo. Thik ase. Thank you so much. Mon ase. Oh. Apni khan bi Mon ase na, saman khan bi sob Mon ase? Saman khan bi Mon, manu bi Mon. Oh. Etu tu Konyak la uniform ase. Etu tu 1500. 1500. Hoi. Discount diye na nadiye tu? Discount tu 100 nishina tu. 100 nishina pabo. 100, 200 nishina tu discount kuribo. Oh. Aro etu khan tu 800. 800. Hoi, etu khan tu sob jat bi lobole paribo. Acha, acha, acha. Aro etu olop dangor, dangor side te tu, etu wala te tu 1000. Aro etu wala tu mihin jat ase, etu wala tu mihin te tu 2000. Oh. Etu wala te bi duita kisam ase, eki hoile bi etu wala bi mihin la ase, etu tu 2000. Oh. Etu khan tu sob nijor bana la ase? Hoi, moi khan nijor bana. Nijor bana la ase? Hoi, yate bi banai thake. Etu bishi sundor dikhe moi karne, bishi bhal ase etu. Hoi. Aro etu mota khan la, mota lobo, mota khan la lobo koile tu etu. Oh, etu khan tu sob maiki la na, etu khan tu mota khan la. Hoi, etu tu maiki khan la ase. Etu tu muffler tu mota khan la ase. Lagai sabo, moi ke milibo nai. Nakinibo, hoile bi moi lagabole bishi mon hoise etu karne. Hoi. Etu ase. Etu la dam tu kiman ase? Bishi bhal ase. Kiman dam ase etu khan la tu? Etu khan tu, moi khan tu 5000 mangi. 5000? Oh. Etu tu ama nijor Konyak la uniform ase na. Acha, acha, ha, ha, ha. Etu wala. Oh. Aro bag khan bi nijor sob banai la ase? Moi khan nijor bana la ase, Konyak la ase. Acha, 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 acha. Hodai sir ahe na, na kinika ase? Hoi, expo aro international te hodai berai. Acha, acha, acha. Oh. To sales khan kina ase, bhal ase nai? Bhale ase. Bhale ase. Hoi, etia bi yate sob saman khan uthai kena loi jaise. Oh. Sob bhal ase. Bishi bhal, bishi bhal. Hoi. Thik ase. Likhi ase Binti Mek. Binti Mess. Binti Mess. Dibrugarh, Assam. Dibrugarh te moi jaise. To apni khan Dibrugarh pra ahise na ki? Hoi. Iman dur pra? Iman dur. Etu, khali etu expo karne? Expo karne. Oh. Bishi dur ase, ja kuribole. Sales bhal nahole phir kali la sales khan bi na bujibo. Sales kinika ja ase? Sale, sale. Hoi. Sales khan bhal nai. Bhal nahoi. Customer nahe na ki? Customer nahe. To, etu waistcoat, mekhela khan nijor banaise na ki? Ebu nijor. Nijor banaise? Sob? Sobi, olop solop belegor. Oh. To dam khan kiman ase? Dam, price khan kiman ase? Price tu ase 2000, 2200, 500, এইবিলাক 500 কে। 500. এইটো 1200, 1200, এইবিলাক 2200। Waistcoat khan toh sob lora la ase na? ছোৱালী ল'ৰা দুটাই পিন্ধে। দুটা bi pindhibo pare. মই আৰু আছে, ডিছপ্লে কৰা নাই। চেল নহয়, আকৌ ৰাতি ইয়াৰ পৰা নি কিনে তাত ৰাখিব লাগে। হয়, হয়। কোনে কষ্ট কৰি থাকে? সেইটো কাৰণে এতিয়া কম ডিছপ্লে কৰি কিনে ৰাখিছো। Oh, manu la kini kena apni khan bi bika ase na? নিজৰ বনা la. Sob nijor bana la ase. Aro kapra khan bi? Kapra tu moi la alag manu. Alag manu la ase. Aro handicraft la ekla. So every year enika kuri thake na? Hoi, hoi. So every year attend kure na nakure apni? First time ase. First time. Hoi, hoi. Sales khan kine ja ase to? Sales khan ketiaba bhal thake, ketiaba beya thake. Hoile moikhan yate bahar te sa tu customer ahi na dikhe. Hoi, hoi. Yate tu iman dikhibo nai na, eni alag la de. Ketiaba tu bhal thake, ketiaba tu. Acha. Bhal ase na sales khan? Hoi, bhal ase. Every year ahe na ki? Ahe, every day. Every year na? Ek saal te ekbar thake na? Ek saal te ekbar thake de. Etu saal te bishi hoi thakise aru last 2 mahina bi ahise. To sales to last year he bhal ase na, na etu saal bhal ase? Last year para to etu saal te olop bishi bhal ase. Etu bishi bhal ase. Hoi, bishi bhal. To kapra khan to nijor bana la ase na kinika? Hoi, sob amar handmade ase to sob. Apni nijor banaise? Nijor banai la ase. Ekdom bhal ase to. Ghor te Osor to suali khan he bishi banai na to khan to kapra. Hoi, hoi. Ami khan etu place te to sob pura bosti te ghor te ghor te banai to. Hoi, hoi, moi dikhi thake Assam te to mota khan to najane, hoile suali khan to sob ghor te nijor nijor bishi banai. Aru moi la ghor te industry ase to, etu karne mota khan bi kam kore. Okhomia na Mising? Okhomia. Okhomia, Mising khan bi bishi banai to. Oh, Mising khan bi banai. Hoi. Aru price khan tu kiman kiman para bika ase? Price to alag alag range para dam ase to, kapra sai kene. Sobse bishi la tu kiman? Sobse bishi aru komti la hudibo. Oh, etu bishi laga enika ase to, noni by cotton koa to etu Assamese traditional dress ase to. Etu 5200 enika ase. 5200. Aru sobse komti wala to etu hobo na ki? Etu enika to single ase to. Single matlab pura set nohoi, upor laga ase. Enika to 1200, 1200. 1500 enika ase. Discount diye na nadiye? Discount bi hoi. Discount bi hoi na? Hoi, discount bi hobo. Customer logote etu choice hoile to aru olop kuntu lobo, etu hisab te aru komti kuri de. Jorhat la ase, malik nai. Na bitor te ase nishina hoise. Rings khan tu mane nijor banai la na ki? Nahoi na? Rings khan tu nabanai na? Hoile kapra khan tu hoile nijor banai ase na? Sales kinika ase? Olop solop hoi thake. Olop solop. Last year ahise na nai? Ahise. To last year la sales bhal na, etu saal la sales bhal ase? Last year bhal thakise. Last year bhal thakise. में लिखा है जम्मू एंड कश्मीर। आप जम्मू एंड कश्मीर में आया? कश्मीर से। सिर्फ ये एक्सपो के लिए? इतना दूर से। तो लास्ट ईयर आया ना नहीं? नहीं, पहली बार आए। फर्स्ट टाइम है? First time. तो सेल्स कैसा चल रहा है? अच्छा ही होता है, उतने आदमी नहीं आते हैं यहाँ पर, इसलिए थोड़ा कम ही चलता है, ज़्यादा नहीं। ये मटेरियल्स, कपड़े लोग है, आप खुद निजे बनाया ना? हाँ, ये बुजुर्ग लोग हमारे बनाते हैं वहाँ के। अच्छा, अच्छा। वो बुजुर्ग लोग होते हैं, जो पुराने लोग होते हैं, वही बनाते हैं। इसका सामान का हाईएस्ट प्राइस जो है कितना है? वो हमारे पास अभी अवेलेबल 10,000 तक है। 10,000 है। Konyak laga ase, Ao laga ase, aru etu le Aru kan sob jat para na lagai ase etu khan toh. Etu khan bi sob traditional te. To waistcoat khan toh Ao la ase na? Ao laga ase. Aru mekhela khan toh? Mekhela khan toh sob Ao laga ase. Sob Ao la ase. Etu hi handloom laga. Etu sob. Aru etu nijor banai na ase? Nijor bi bonai, dusra logot bi bonai. To khali etu sales kuri kena nijor family maintain kuribo pare na napare? Aya. Ketiaba toh hoile pare aru ketiaba toh hoile etu nibika time toh hoile napare. To Ao la mekhela la price khan toh kiman ase? Etu khan toh 3500 aru 700 by 500 by de etu khan toh 3000 jai na. Etu fix la na discount de? Fix ase etu. Fix ase. Aru etu shawl khan toh 3500 ase, Ao laga toh. Apni toh achuli toh sema khan aho na ki? Kile mane yate to ase toh. To kile toh sema na hobo na. To sema na hobo. To dekhabole khan toh sob dekhai dise. Aro price khan bi kinika ase, kun kun jaga te aise, etu khan bi sob dekhai dise. Yate dikhi pai tu khali Nagaland state la nahoi kena alag alag state te, Assam te hoile bi, Jammu and Kashmir, enika alag alag jaga te bi ahala dikhi pai ase. To video sai kena khushi paise koile tu morom para support kuri kena subscribe kuri dibi aro share bi kuri dibi de koina apni khan sob ke request kuri ase. Thank you.